Atu dezenvolvimentu bele la'o ba oin ho di'ak, presiza hadi'a uluk infraestrutura iha rai-laran. Sekretáriu Jerál no Prezidente Troika Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hato'o ba militante no simpatizante sira kampaña eleitorál ho tipu komísiu iha munisípiu Viqueque, postu administrativu sub-rejiaun Uatulari, kampu futeból, suku Oesoru, fronteira Uatulari ho Uatucarbau, kinta-feira, loron 27 fulan Abríl tinan ne'e. Mari Alkatiri dehan, oitavu governu ne'ebé realiza husi Fretilin hadi'a daudaun ona edukasaun, liuliu ba profesór sira, voluntáriu sira hetan ona kontratu, no profesór sira ne'ebé kontratadu loke ona dalan ba sira atu sai funsionáriu permanente. Governu viabilizadu husi Fretilin hadi'a daudaun ona. Profesores voluntárius sira agora hetan kontratu hotu ona. Profesores uluk kontratadus, tuir dalan loke ona para sai permanente. Maibé la'ós ida-ne'e de'it, sira halo, sei halo teste ba sira hotu. Tanba profesores tenke matenek para bele hanorin ita-nia oan sira. Profesores uluk ne'e KKN mak barak, ita tenke hanorin fali sira para sira sai matenek. La'ós atu duni ema ida. Prezidente Troika Fretilin ne'e hatutan, iha nonu governu, plataforma ne'e tenke hadi'a sistema edukasaun sai sistema inkluzivu, kualidade, no kria empregu, tanba dezenvolvimentu atu la'o ba oin tenke hadi'a infraestrutura. Bainhira Fretilin manán, nonu governu hamutuk ho plataforma de entendimentu, ita sei loke dalan para hadi'a sistema de edukasaun. Sistema de edukasaun ida ke inkluzivu tebetebes. Sistema de edukasaun ida ke iha kualidade. Sistema edukasaun ida ke hanoin ba atu kria empregu, loke lapangan kerja. Selae ema estuda, estuda, estuda i depois dezempregadu. Dezenvolvimentu ne'e tenke ser globál ho integradu, se halo edukasaun tenke hanoin empregu halo sá. Halo saúde tenke hanoin doutór sira iha ka la iha ekipamentu para hala'o sira-nia servisu. Iha ka la iha ai-moruk para hala'o sira-nia servisu. Iha kondisoens tomak para hala'o sira-nia servisu. Iha ka lae. Ne'e mak ita atu hadi'a hotu. Uluk kedas ita dehan 6H. Primeiru, hadi'a. Tantu ita, nonu governu, hahú ho Fretilin, ho plataforma, sei hadi'a primeiru. Tuir nia, infraestrutura ne'ebé importante ba natar-na'in sira no to'os-na'in sira, la'ós ba estrada de'it, maibé área saúde, bee moos no seluk tan presiza hadi'a hotu. Husi Viqueque, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.